No, millor no dic com es diu aquesta cançó, millor la començo i ja està.
Acojo en mi hogar palabras que he encontrado abandonadas en mi palabra. Examino cada jaula, allí ladrando vocales y consonantes, encuentro sucios verbos que lloran después de ser abandonados por un sujeto que un día fue su amo y de tan creído que era, prescindió del predicado. Esta misma semana han encontrado un par de adjetivos trastornados, a tres adverbios muertos de frío y a otros tantos de la raza pronombre que sueñan en sus jaulas con ser la sombra de un niño. Señalo entonces a las palabras que llevan unos días abandonadas y me las llevo a casa. Las vacuno de la rabia y las peino a mi manera como si fueran hijas únicas, porque en verdad todas son únicas. Acto seguido y antes de integrarlas en un parvulario de relatos y canciones, les doy un beso de tinta y les digo que si quieres ganarte el respeto, nunca hay que olvidarse los acentos en un patio. A veces les pongo mis palabras diéresis de colores, imitando diademas, y yo solo observo cómo juegan en el patio del pueblo. Casi siempre te abandonan, demasiado pronto, y las escuchas en bocas ajenas y te alegras y te enojas contigo mismo, como con todo lo que amamos con cierto egoísmo. Y uno se queda en casa, inerte y algo vacío, acariciando aquel vocablo mudo llamado silencio, siempre fiel, siempre contigo. Pero todo es ley de vida. Como un día dijo el poeta Halley, si las palabras se atraen, que se unan entre ellas. Que se otros sigan.